Tebakan ayo kita ngayap di mana lagi. No abang-abang moal salah nungguin bininya pulang begawe. Abang-abang berdua-dua bari kongko be ngonclong mau kemana itu dia. Lah pulang atuh bang ya bari kongko ngomongin bini. Saban hari kagak udah-udah ngejajalin be gamis baru. Sampai kagak inggang-inggang lakinya pulang ya kagak ngehan ini. Masih kagak pada tahu ini di mana JBK no abang-abang buah apaan itu. Pas tikungan tukang jajanan ge apa udah pada bejejer. Dari cilok sop buah sampai tukang mie ayam bakso gue udah standby. Lah tukang kopi jablay misah be dewe kan sih. Mana pakai maskernya tinggi banget pakai semuka-muka. Di depan ada tikungan juga kalau kagak salah deket PT Asaba. Lebaran tahun kapan itu ya gue di tikungan situ tuh. Pas mau biluk diterajang motor kenceng banget gue pengen meceleng. Kalau udah ada abang-abang sama empok-empok pada ngeneng-ngenengin be duit di pinggir jalan ge udah pasti nih mau deket lebaran. Lagi belum tahu mah kata gue abang-abang pada baik-baik banget mau ngebagi duit. Gua kata teh dia pada mencari berkah. Ongkoh kan bulan Ramadan nyari pahala. Eh ternyata teh nawarin nukerin pakai duit baru bakal meresen-mersenin ponakan murun ya. Sampai pegel banget gua ge mersenin bayi ponakan mana belum punya anak jadi kagak balik modal. Nyampe tikungan mari mah kita biluk. Lah kita apa teh heran-heran tumben banget liwat sini. Sampai ngeglosor bae biasanya ponggok macet tapi kayak apa tahu. No empok-empok pulang begawe dengan hati gembira. Lah iya atuh cik orang-orang mah duit THR masih pada utuh. Tuh kan baru gede omong udah macet bae. Gua mah kagak resep banget kalau di belakang knalpot yang monyong banget tuh. Anginnya teh apa madep banget ke muka kita. Kayak apa tahu muka kita berasa ditiupin. Nyampe mari kita biluk kanan, kalau biluk kiri mah itu tadi ke asmara. Eh maksud kita asrama. Et dia mah enak ya motornya ada lacinya. Peranti tetaroan jadi kagak meceleng ya. Et bo jadi bonceng jadi melototin bayi apa. Empoknya mau bawa motor sampai fokus banget. Lah abang-abang burungnya 2 biji dikandangin bes itu. Lagi acelok-acelokan be no. Kata dia, lah iya tuh cik dikandangin biar kagak kiber.